Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Ɛ canɛ mɛ lat ɛ gaat kä nɛ Kuɔth Nhial tin gɔ̱a̱n ma mal dial yɛ cop lät. Ɛ la ciö nak kɛ kɔn te mi kɛ kɛ. Kuaŋ cuɔr a lɛc dee kɔn ŋa̱c kɛ kuaŋ mi cɛ yɔ̱ŋ kɛɛliw mi la na thuuk. Dee kɔn ciö ni mi nyɔk ɛ lat Taban. Taban te rɛy rikä mi di̱i̱t bi na cuc kɛ ciötdɛ Taban dɛŋ. Ɛnɔnɔ. Riɛk. Riɛk Ga̱a̱c Kök. Dee kɔn ŋa̱c ɣöö riɛk in di̱i̱t ci kɔn jek kä Nuääri. Ba kɛ tuk ɛ tet wi̱r mi cua Riɛk Ga̱a̱c Kök. Ala nyimandan ni Nyakop. Ŋäc kɔn ni Nyakop ɛ jɛ riɛk in di̱i̱t bi Nuääri diaal bikɛ thuk. Kɛ kuän mi la cam wä ni ɛ pär ɛ gua̱a̱th ɛ wä mi̱th thi̱n. Dämandan ni Lo̱l, ŋäc kɔn ɛ Lo̱l i̱ mi̱th thi̱n luɔt. Lo̱l ba tet kɛ wä pi̱w diaal bi kulɛ wä jɛ wä thaŋni diaal. Gör wä ba kɔn näk kɛ ciöt dämandan ni Lo̱l. Dämandan ni Gatwec Ma̱a̱i. Ŋäc kɔn ɛ ram mi la wä ni jɛ ni ciaŋ. Pär ɛ gua̱a̱th ɛ wä thi̱n jɛ wä kui̱c jɛ wä thi̱n. Ba kɔn yi tuk kɛ tetdɛ. Ɛnɔnɔ. Dämandan ni thok bä ŋäc kɔn ɛ thok du mi la lim ni jɛ kä. A ŋak in dhɔk wä bi thok dɛ lim mi kɛ lɔŋ. Ciɛ maari ji̱n mi ti kɛ ciöt mi jiääk kä Nuääri mi thuk kɛ do̱r Nuääri kɛ jɛ. Ciötkun ca bi nyɔk kɛ cɔl ɛmɛ ni cäŋ kɛn. Rɛy do̱r mi cual Nuäärä kɛɛliw. Rɛy lik mi lät jiɛnɛ kä gaat Nuäärä. Kɛ kɛn kui̱ ciötnikun ɛ jiäk ɛ tɔ̱ni. I̱ cia do̱r Nuäärä kuakä jɛ, i̱ cia Nuäärä jakä nɛy ti thil luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛ dhol mi ci kɔn dee dhɔl ɛ te dhɔl ɛ kɔn. Kɛ ciötkun ɛ jiäk ɛ tɔ̱ni. Kɛ lät i̱ ca cɔl ciötkun ɛ kɛ lät yɛn, lät yɛn kɛ tɔ̱ni do̱r Nuäärä ci bi thuk. Nya bär yuam ŋuɔ̱t ɛmi wi̱i̱ ni kuäärä kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛɛr. Ŋuɔ̱t ɛ gɔaa kä Pangak, gɔaa kä Bentiu, gɔaa rɛy Lɔkä, gɔaa rɛy dhɔaarä kɔn ji̱ keny. Ala lɔk lɔk ben te nyɔc ni ben te ko̱ bur bi̱i̱ dan mi la kekɛ ni. Bi ji̱ rɛc kɛ wä cam te mi rɛ yiër cuanɛ diɛɛr. Lɔcdan kɔc.